Di hamu do pahompu nami na dua. Jadi on perwakilan ni ompung ma on sian Lobu Nauli ma on. Atung pe so Lobu Nauli, par Lobu Nauli do hami da. Asa diboto ho, hami ma tulang ni omakmu. Sai anggiat ma tu jolo ni ari, tu rumah tanggamu, rumah tangga na dipasupasu Tuhan, tu jolo ni ari, asa tubuan langkang, tubuan sikoru di dolok Purbatua, tubuan anak, tubuan boru hamu, donganmuna saur matua. Tongkin nai pasahaton nami ulos holong nami tu hamuna. I do pinta nami tu Amanta Martua Debata, sahat ni solu sahat tu bontean di tapian ni Ajibata. Hupasahat hami ulos on, hot ma hamu dipasahat, dipasupasu Amanta Martua Debata. On ma sian hami, i ma sian tulang rorobotmuna marga Simanjuntak, songon i tulang hulahula naposo marga Napitupulu, mados roha nami nangkin. Sonari patingki na hupasahat hami tu hamuna Raja Panjaitan. Jadi mauliate ma di Tuhanta, suang songon i ma di tongtonganta ni parpunguanta di bagasan partingkian on. Tarlumobi ma di hamu hasuhuton bolon, ma di hamu hasuhuton bolon. Marpangidohon hami di hamuna laenami, Bapak ni si Anto songon i ito si Anto. Parrohahon hamuna. Parrohahon hamu jo hulahula tu mangkatai. Taparrohahon hulahula tu mangkatai. Unang ma jo mangkatai hamuna disi di haroro nami on bereng hamuna. Annon ma amplopmuna i, pos do rohamuna, las do rohami na manjalo i. Di haroro nami on do berengonmuna. Tarlumobi, santabi tulang ate. Tangkas diboto hamu pargellengonmuna do ahu, marga Panjaitan. Di tongatonga ni punguanta. Molo hudok pe tu hamu amangboru, hata ni angka dongan tubungkon do sude i. Ndang na hatangku i ate amangboru da, tulang da, na ihusiphon do tu ahu. Jadi huhatahon i do i. Jadi tarlumobi ma di hamuna laenami, ibotonami. Tangkas diboto hamuna, jongjong do hami dison. Sian tulangmu, dison do jongjong. Panjaitan, rap dison do hami nang jongjong. Las ma rohamuna. Di haroro nami di bagasan partingkian on, lae ito. Di las ni rohamuna i digokhon hamuna do hami. Tarlumobi ma di angka tulangmuna. Nang jongjong hami dison sudena. Taruli do hami di angka halas ni rohamuna i. Marlas ni roha hami, ro hami di undanganmuna. Tarlumobi ma naeng di parsohot ni pahompunami si Anto. Di bagasan partingkian on. Di haroro ni parumaenmuna, i ma pahompunami boru Purba di bagasan partingkian on. Tangkas do taboto di bagasan parsahiton hamuna saleleng on lae. Mamasumasu ma Amanta Debata, dung ro i ma parumaenmuna boru Purba on. Gabe hagabeon jala mamboan di hamaolon ni parsahiton ma di laenami bapak ni si Anto di bagasan partingkian on. Asa tung anggiat sahat na uli sahat na denggan, sahat hatuaon di tonga ni keluargamuna di laenami dohot ibotonami. Jala on do tong dohononku tu ibotonami. Ito, godang do halak Batak, ndang sude. Halak Batak, molo dung ro parumaenna marbadai. So tung marbadai ho ito. Boru Panjaitan dohot marga Panjaitan, na tangkas do dohononku tu iboto. Baen dengganon parumaenmon, na gabe borum na denggan. So tung parbadabadaan dibaen ho tu boru. Partingkian on. Alai halalas ni roha ma. Hatuaon ma dipasahat Tuhanta tu hamuna. Tangkas do tong diboto hami. Molo laenami Simanjuntak, pangula ni huria do di HKI Batu Aji Lama. So tung mangkurangi di angka disangapmuna, dibotonami. Ingot hamu ito, so tung adong pargunturgunturan dung ro boru Purba di adopanmuna. Dibege boru, dibege Purba do on, sian hami, tulangmu angka marga Panjaitan naeng pasahaton on tu hamuna. Asa dohononnami ma songon hata ni na matua. Andor hadumpang ma i togutogu ni horbo, andor hatiti ma i togutogu ni lombu. Nang saur matua ma laengku dohot ibotongku, pairiring pahompu. Sahat ma i tung tu na marnini, sahat ma i nang tu na marnono. Emma tutu. Sonari di ho Anto. Mungkin ndang itanda ho ahu, alai teng do marumur 4 taon ho nga hutanda ho, dipancur ho. Rap dope hami na baru on dohot bapak karejo di Citra Tubindo. Alai ho ndang itanda ho ahu sampe sahat tu Batu Aji Lama on. Alai pos do rohangku ndang itanda ho marhite on ro tuson. Ahu Panjaitan, omakku boru Juntak. Ho tubu ni boru Panjaitan. Alai sarupa ma hita. Na pasahathon angka hata ni tulangmu do. Molo ahu sangko do manjaloonku pasupasu i. Anggiat ma marhitehon di parsarumatanggaonmu na denggan di bagasan partingkian on. Tangiangnami ma i tu hamu, sai dipasahat Tuhan ma i di tonga ni keluargamuna. Anggiat sude angka hata pasu na denggan nang pinasahat ni parhalado, tarlumobi angka pandita i, Suang songon i nang angka na madeng roha tu hamuna. Peop ma i di bagas roham, di ho pahompungku si Anto dohot pahompunami boru Purba. Unang marisuang di haroronami di bagasan partingkian on. Alai naeng ma na denggan di rumah tanggamuna tu angka i marsogot. Unang baen hamu na gelleng gabe balga. Alai na gelleng i nihapushon, na balga i pinagelleng. Ndang adong na tammat na marrumah tangga. Ahu sandiri pe, laho nga marumur laho tu 60 taon nama ahu, olo do ahu guntur ahu di rumah tangga. Alai ndang hea dibege jolma, hoan dinding jabu i do. Songon i ma baen. Alai martangiang ma ho tu Tuhan i, asa Tuhan i di na laho pajongjongkon di rumah tanggamuna tu angka ari-ari na naeng ro. Songon di haroronami, pasahatonnami ma tu hamuna angka ulos na ganjang, songon i nang angka sitorop rambu. Asa dohononnami ma tu ho, pahompunami si Anto dohot boru Purba dison. Asa arirang ma i di ginjang, di toru ma i tong nang panggomgoman. Badanmuna ma na so sirang, tondimuna ma na. Asa tubuan laklak ma tong tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ho pahompu, tubuan boru. Donganmuna ma i tong sahat tu na saur. Molo dung pasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu on, dohononnami ma songon hata ni na matua. Tio aek ni sumur, ganjang aek ni bondar. Sai siganjang ni umur ma hamu marsogot, huhut sitorop pinompar. Songon i ma, i ma na boi pasahathon hami tangiangnami tu hamuna, laenami, ibotonami, dohot di pahompunami dison naeng si Anto Simanjuntak dohot boru Purba da. Songon i ma di hamuna tulang na burju. Ba, adong na sidohononmuna, molo ndang adong be asa langsung pasahathon hami tu parmusik. Songon i ma di hamuna hasuhuton bolon Simanjuntak. Holan didokkon hamuna tulang, taho ma i, adong do mudar ni Simanjuntak di hamuna tulang amangborunami. Alai amangboru tulang, di naeng ro ma hamu tutu pasahathon parbue ni holongmuna tu pahompumuna, tu beremuna. Adong hata na tua na mandok, ndang suda pudung ia sangkot palia. Otik so sadia annon na boi tarpasahat hami dalan mangoloi pasangaphon hamu, ba Tuhanta ma na manggohi pasupasu. Pasahat hami ma partingkian tu hamu. Mauliate ma amangboru, nunga tung mansai ulis jala rohanami, molo tung so ro be hamu mandapothon hami. Ndang marbungabunga jarijari tangannami dibaen hamuna, nga uli jala las rohanami disi. I ma sipalas rohanami di bagasan partingkian on dipasahat hamuna. Molo tung pe songon i dibaen hamuna tu hami, di angka horong ni angka hulahulamuna, angka tulangmuna. Las ma rohanami, tangiangnami ma tu Amanta Debata asa dipatulus Tuhan ma i. Asa dohononnami ma tong songon hata ni na tua, bagot do na marhalto, dolok do angka na marrobean. Horas ma tong hami na manjalo, sai tu gandana ma di hamuna na mangalean. Emma tutu.